Leitung mun tuamtuam a om Zomi nu le pa, u le nau a kuamah khempeuh dam maw ci-in ZNTV Kalsim thuthak tangkona live program pan ong muak kik ing. Kei ka min Lia Vung San Awng Ong Voih hi. Tuni tun kha February 24, 2023, Laithai Friday nitak kong tangko ding kal khat sung thupiang thulu 13 kihel ding hi. A 75 kumcin Zomi Nam Ni kilim bawl mahmah. Zomite tenna leitung gam tuamtuam ah a 75 kumcin Zomi Nam Ni nopci le thupitakin kibawl ziahziah hi. Kawlgam sung ahih leh gambuaina hangin kum dangte bangin kibawl zuahzuah thei lo hi. Reverend Doctor Pau Khan Khai, Sia Pau Khai in tukum Zomi National Day a kibawlna pan a a muhkhiat thu pawlkhatte en suk ni. Zomi khempeuh in Sia Pau Khai muhdan in zong kum dang sangin thalawp mahmah zaw cih kimu hi. Khatna, Zomite in kum dang sangin thalawp mahmah zaw ciat hi. Nihna, Pasian zahtakna tawh kibawl ciat a, kipatna le tawpna ah thungetna kinei ciat hi. Thumna, 2019 kum a Malaysia khuapi ah Zomi makaite thukhensatna tawh a tel Zomi le Zogam dialkhai flag pen thupi kisa in kizang kim tek ta hi. Lina, nek le dawn sangin service thupi takin kibawl zaw ciat hi. Ngana, Zomi Nam Ni a pian ma-in Zomite piang khin le Zomi hihna limtakin kizang khin ahihna kitel mahmah hi. Gukna, la kisa khempeuh in Zomi le Zogam itna late hong sa ziahziah uh hi. Sagihna, thu kigen khempeuh in Pasian it ding Zomi le Zogam ah kipumkhatna le na hoih sepkhopna a om nading vive thu kigen hi. Giatna, a mun a mual le vai tuamtuam tawh lemlohna hangin min tuamtuam a zang a om sam hangin 99% bangin i deih le i hihna identity kician tak tawh Zomi Nam Ni kibawl thei ahih manin i lungdam mahmah hi. Kuana, politics vai, party tuamtuam vai, thautawi kipawlna tuamtuam vai le vai tuamtuam tawh kuamah in Zomi identity susia lo le langpan lo dingin mi khempeuh lungsim sungah kiptakin om ta cih pen kimu mahmah hi. 10na, Zomi hihna pen a kisapna munmun ah promote ciat ding thupi kisa mahmah hi. 11na, ei le ei i kiho ciangin ei Zomite i kicih mah bangin midangte tawh i kiho ciangin ko Zomite mah i cih tangtang ding thupi kisa mahmah ta hi. 12na, Kawlgam sungah kumpite gilhlohna hangin i lunggulh dan le i hihna nangawn ahi bangin kipuak ngam lo, kigen ngam lo himah le Zomite gam suakta le gam khangto gam ah tampi tungta i hih manin ei Kawlgam ah i om lai bang nawn loin kilau thawngsak kinenniam bawl cihte om nawn loin suakta takin i hihna pulak thei, dinpih thei le promote thei ta i hih manin nuam kisa le kilungkim ciat mahmah ta hi. 13na, tangthu sutsut bek sangin mailam ah Zomite khantoh nading le khanlawh nading thute kilungngai mahmah ta hi. 14na, midangte hong sapna sangin ei le ei deih minte kithupisak mahmah zaw ta hi. 15na, la i sakte Zomi le Zogam i cih ziahziah mah bangin thu i gen ciangin zong Zomi le Zogam mah i cih ding thupi hi cih kitel semsem ta hi. 16na, Zomi hihna pen gamgi le dai kikaiten hong khen zo lo ahihna kimu mahmah ta hi. 17na, mailam ah party lungsim le biakna kideidanna lungsimte damdamin hong bei ding a, itna le sepkhop nopna lungsim hong khang mahmah ta ding hi. 18na, mailam ah Zomi thautawi kipawlna tuamtuamte zong mipite kipumkhatna tungtawnin amau zong hong kipumkhat mahmah ding uh a, i gam sungah midangte in a ut bangin hong nawngkaisak loin ei le ei ki-itna tawh ankuang ki-um khawm diamdiam thei ding hi. 19na, a beisa ah khutkhial kha a omte in ki-ip zo nawn loin mawhmaisakna hong ngen ding uh a, i gam sungah daihna le cidamna hong om mahmah ding hi. 20na, Zomi le Zogam hangin hong bawl Pasian lungdam le lungkim ding ahih manin Zomi state maw, Zogam state maw hong pia ding a, Israel-te bangin Zomi a ut hong tam mahmah ta ding hi. Top 3 ZIUSA lucky draw winners te lungdampihna. Zomi Innkuan Oklahoma ZIOK kipawlna inntekna tawh a kibawl a 75 kumcin Zomi Nam Ni a beisa February 20, 2023 ni-in Tulsa khuapi ah thupi le nopci takin kibawl hi. Hih hun sung mahin ZIUSA General Fund zonna lucky draw ticket te honna kinei a, tuate sungah top 3 teng ahih leh khatna Georgia State Atlanta khuapi ah teng Lia Nau Kim in motor thak liklek 2023 Kia Forte ticket no 3774 tawh hong ngah a, a zom ah Tennessee State Nashville khuapi a teng Gindeih Piang in iPhone 14 Pro Max 1 TB storage ticket no 4584 hong ngah hi. Tua banah Missouri State Saint Louis khuapi a teng Pa Mang Zam in pek khat khai khamkhi ticket no 2758 cih bangin hong ngah ciat uh ahih manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. Phattak Cing Topa cih Siantawng single album kingah ta ding. Zomi lasasiam gospel singer te lakah khat ahi Siantawng in hun le vai tampi bei-a hong bawlkhiat Phattak Cing Topa cih la dawng 15 a kihel single album pen CD tawh US gam sung le leitung mun tuamtuam ah hong kihawm khia ta ding hi. CD khat ciangin dollar 10 in kilei thei ta ding hi. Hih album pen Kimpu Seven in Zomi album a tum nunung pen ahih banah ama makaihna tawh kipawl album zong ahi hi. Kimpu Seven in hih album sungah music a tumpih ding ama deihtel music tum ding teng ahih leh lead amah Kimpu Seven, keyboard Mung Mung, Doron Band, bass Cinpi, Oxygen Band, drum Wei Phiu, Doron Band cih teng hi-in PTL Studio panin Chisan Mawng in mixing a bawl hi-in a na khempeuh in quality nei mahmah hi. Hih album ah guest singer VC Mang featuring VC Mang le Stephen Mang, harmony VC Mang, Stephen Mang le Khek Boih cih ten zong sakpih uh hi. Laphuak teng ahih leh Zomi sunga i muan i suan teng ahi VC Mang, Stephen Mang, Lengtong Pauno, TL Mungbawi, Jerry Kap, Thengkhai, TDL Thangtawng le Siantawngte ahi hi. Zomi khangthak sunga i muan mahmah Tangzam Khat USA le Mungpi Pamela Yangon ET Kalaymyo cihte in MTV zaihna ah camera le director hong sepsak uh ahih manin quality hoih mahmah hi. US gam le leitung mun tuamtuam a om Zomi ten tha pia ciat ni ci-in ZNTV panin zotna kong bawl uh hi. Ama album sunga late tawmta ngaikhawm ni maw? lamto hi. Tun le zua, cin le tuai ngaih teng tawh, sau limliap kum sawt khuam bang luah ding, sian in lum bang hong sung den aw. Keimah huhna koi pan hong pai hiam? Vantung Pasian kiang pan hong pai hi. Lusu lo a sun le zan hong kem Topa, zingsang sim nong itna thak den hi. Topa muangin na vai khempeuh amah apin, aman hong sem lel ding a, Topa ziangah kin, yeah. Topa muangin ama zia kai ngei lo hi. Mong nei lo tawntungin a lian kip cin, bei ngei lo khang tawntung kip cin, tul ngei lo pian dang lo nong itna, zing ni suak bang thak suak den, genthei dai pante nangawn sung hong bang. Gen siam thei leng maw nong itna, sa siam thei leng maw zaila tawh. Nong itna leitung buk gen nuam si, nangma nasem dingin hong zang hi. Zomi Domains and Web Services Company vai tangkona. Leitung bup Zomite le Kawlgam mi khempeuh ta ding deihsakna tawh Australia gam Adelaide khuapi a teng ZNTV ah international consultant khat le ZNTV website ah webmaster a sem laitak Zomite sungah leitung pilna kha thu, taksa thu ah i muan i suan mahmah Sia Phawk Khai vaihawmna tawh Zomi Domains le Web Services hong kipankhia ta hi. Services piakdan pen a hoih mahmah, a kiman penpen le a zat nuam penpen dingin hong kibawlkhia ahi hi. Zomi Domains le Web Services pen a beisa kum tampi sung Zomi Online Services cih min tawh domains le hosting kisem toto hi. Tu-in ahih leh mipite lunggulhna le ngetna tungtawnin nasepnate a tangzai zaw ding lunggulhna tawh Australia based company khat in kibawlkhia ta hi. Domains hosting le web services tuamtuam a kisam bangin kilei thei, kizang thei ta hi cih lungdamhuai thu kong tangko uh hi. Website sunga services a kizang thei teng ahih leh domains, hosting, email, website builder, online marketing, security package cih teng kingah thei ta a, Zomi Domains and Web Services, ACN number 654402892, Australia Global Party Limited hi-in, lunglut a contact bawl nuam i om leh Sia Paul Khai Pu, Facebook Paul Khai tawh thu kiza in ki-contact thei ta ding hi. Jesu khutma leitung a khel mipa cih laibu US ah kingah ta. Tulai Zomi khangthakte sungah Pasian in hong zatsak mahmah Sia Kham Khual Hat Zaw in hong bawlkhiat Jesu khutma leitung a khel mipa cih laibu hoih mahmah US gam sungah lei theih dingin hong tung ta hi. Bu 1500 a bawlkhiat pen US gam ahi lo mundanga kipuak teng bei siang pah hi. US a zuak ding laibu tam hong kikhak lo ahih manin a deih peuhmah in a manlangin a nuai-a palaite kiangah kidawp thei ding hi. Khatna, Zam Thawn, Tulsa le OKC, phone number 918-219-9172. Nihna, Dongpi, Tulsa le OKC, phone number 918-200-6058. Thumna, Lia Zo Bawi, 918-581-3308. Lina, Lia Sian Nuam, Kentucky, phone number 270-320-2321 cihte panin kihopih kilei thei ding hi. Zogam Thuthang, Pu Thang Lian Pau, President ZRO pahtawina kipia. Global Zomi Movement Supporters kici-in gam tuamtuam, Australia and New Zealand Zomi Movement Supporters, Zomi Movement Supporters, Zomi Reunification Organization International, USA, Zomi State Fund International China, Zomi State Fund International Malaysia, ZRA ZNV Supporter Canada, ZRA ZNV Supporter EU, UK, ZRA ZNV Supporter India, ZRA ZNV Supporter Myanmar, ZRA ZNV Supporter Singapore cih kipawlnate in Lamka khuapi ah a 75 kum cinna Zomi Nam Ni Platinum Jubilee pawi ah Zomi Reunification Organization President Pu Thang Lian Pau Guite, Zomi makai pasal pha hi ci-in galhang tangcin puan silhsak in namsau khat, sialpi khat le pahtawina laipi thupitak le etlawm takin piakna nei uh hi. Zomi Nam Ni pawi zinpi le zinmang tuamtuam ulian tampi kihel uh a, tuate sungah Meitei gam ukpipa tapa Pu Leishemba Maharaja Sanajaoba MP, Zomi MLA te, galkap ulian le palik uliante, minam tuamtuam namkuate kipawlkhawm, Zomi khangso makaite, Zomi Frontal Organization tuamtuamte mai-ah pahtawina kipia thei ahih manin angtanghuai mahmah hi. Pahtawina laipi sungah kigelh thute. Pu Thang Lian Pau Guite, President, Zomi Reunification Organization, ZRO in sak le khang, sim le mal a om Zomite kipumkhat nading le suahtak nading deihna in a pilna, a hatna le a hun khempeuh zangsawt pen Zomite makaipi ahih manin Global Zomi Movement Supporters te in February 20, 2023 Zomi Nam Ni in pasal pha ahi ci-in tangcin puan silhsak in zahtakna lian pen kipia hi. Pasian in a lungtup li bang cingsak ta hen. Lungdam lahna in sialpi khat, namsau khat le rupees 160,000 kipia hi. Global Zomi Movement Supporters te tangin Dr. Neng Ngaih Lian, Vice Chairman External, Zomi Nam Ni Celebration Committee in pahtawina le lungdampihna piakkhiatna hong neihsak a, hih hun ah Pu Thang Lian Pau damlohna hangin kihel thei lo ahih manin a zi Pi Mang Nu in pahtawina kipiate sanna nei hi. Laitui EBC biakinn honna kinei. Zogam Tedim District, Tedim khuapi huam Laitui khua ah February 19 ni-in a 40 veina Laitui Khawk EBC khawmpi le Laitui EBC biakinn honna nopci takin kinei hi. A 40 veina Laitui Khawk EBC khawmpi ah khua kua pan kipai hi. February 19 ni-in zingsang 11 hun pawl in EBC gambup President Reverend Nang Za Thawn in Laitui EBC biakinn honna nei hi. Hih biakinn hon pawi ah EBC gambup GS Reverend Mang Sut le makaite pawlkhat kihel thei uh a, mun tuamtuam le khuasung pan biakinn hon pawi ah mi 2000 kim hong pai hi. Laitui EBC biakinn pen kum 5 sung bang kilam hi. Gamsung le gampua pan pawlpi mite huhna tawh kyat teng 1500 bang bei hi. Laitui EBC pawlpi in 180 kim bang pha in, tu laitak Church Pastor Sia Pau Mun in a sep laitak ahi hi. Khakham paihna hun kizang. January 25, 2023 ah Hiangmun Mizo gam ah innkang hanga siattuakte khakham paihna hun Hiangmun ah February 23 in kibawl hi. Hih hun zatna pen Tungzang Innkuan USA in a vaihawmna tungtawna kizang ahi hi. Hiangmun a innkatna tawh kisai in Tungzang Innkuan USA in huhna dongin India sum teng nga val ngah uh a, siattuak inn ngate teng 1 ciat in hawmsak in, a valte tawh bawng khat go in khakham paihna kibawl hi. Hiangmun khua a makai tuamtuamte le inn khat pan pa pen paikhawm in hun kizang hi. Hih hun pen Pa Kai Min Thang, YMA President, Hiangmun in makaih a, Nu Cing Go Cin, MHIP in hunapna zang a, Pa Thang Lian Khum, Val Upa in vaidawn thugenna zang hi. Nu Niang Khan Don in lasakna nei in, Pa Khen Za Khup, VCP, siattuak innkuan nga tung panin thugen kingai kha a, Pastor T Sawm Lian in huhna sumte siattuakte tungah apna le Tungzang Innkuan USA a dingin thungetsakna nei hi. Lungdam kohna Pa Lian Za Kap le Pa Dal Kam in nei a, Zo lasakna hun zong kizang in, hun khakna le ankuang a ding thungetna Upa Thang Go Kap in nei a, hun nuamtakin a kizat zawh ciangin ankuang ki-um khawm cih lungdamhuai thu kiza hi. Khalkha ah kikhop hun ngetkholh kul nawn loin phalkik. Chin State Khalkha khuapi sungah Sabbath ni le Sunday ni, ni nih sung biakinn kikhop nading SAC te kiang phalna ngetkholh kul loin phalna hong pia kik hi ci-in Khalkha Christian Ministry Fellowship, HCMF in gen hi. HCMF makai biakna siate Khalkha a om biahamupa kiang hawhin biakinn kikhop theih ding a ngetna pan phalna pia kik hi. Pawlpi mi bangzah pha na biakinn uh koi teng kizop nading phone number ngenin phalna pia kik hi. Khalkha khuapi sungah Sabbath ni zingsang 11 pan nitak nai 4 dong, Sunday ni zingsang nai 7 pan nitak nai 4 dong kikhop hun SAC in phalna pia hi. Ahi zongin biakinn ah biakna vai, Pasian thusinna, mopawi thunget lakna cihte Sabbath ni le Sunday ni tawh a kituah kei leh ninga sapin GAD Zoom ah phalna nget kul hi. Inn sungah dahna a tuakte zong phalna nget masak kul hi. Haksatna a om le HCMF in panpih dingin pulak hi. Kalaymyo ah thukhen zum kihal. Sagaing gamkhen Kalaymyo Tat-U Tida venga om thukhen zum February 18 ni nitak nai 4 hun pawlin kihal hi. Township thukhen zum cycle koihna pan kang hi ci-in tua sung mite in gen hi. Cycle teng meikuang lakah kihel gai hi. Zum inn bel bangmah kang lo hi. Township thukhen zum kat laitak zum nasemte zum tuah khit hun hi. Kuamah a si a liam om lo hi. Township thukhen zum kat pen khuasung a gamta UG te hi ci-in mipite in gen hi. Kalaymyo ah township thukhen zum kihal tu a tawh a nih veina hita hi. 2021 kum in zong thukhen zum khat vei kihal ngei cih thu kiza hi. A li veina Tuivial khuazangbup Pasian thusinna kinei. Sagaing gamkhen Kalaymyo Phai Laitaja Parish huam Tuivial khua Pasian thusinna February 15 ni-in zin kitungin 19 ni ciang ni li sung nuamtakin Pasian thusinna kinei thei hi. Pasian thusinna hun sungah Reverend Father Damian Zam Sian Dal in upna biakpiakna a thupitna le kizopzia, nihna Reverend Father Joseph Thang Nen Zo Mung in Sacramental thu a diakdiakin mawhsutna, thumna Reverend Deacon Andrew Thang Muan Tuang in Lai Siangtho tawh kituakin nuntakzia le a theihhuai thuthak tuamtuamte hilhcianna nei hi. Tuivial khua pen inn 113 pha in RC pawlpi inn 47 pha hi. Mindat khuapi huam ah antang le vanman ciangtanin kilei. Mindat khuapi huam pawlkhat ah antang, sathau, nek le dawnte pen a zah tampi in khanga i deih vante zong ciangtanin kilei kha bek hi ci-in tua sung mite in gen hi. 2023 February kha kipan antang, nek le dawn tawmta a lei ding om nawn lo hi. Khua pawlkhat pen mawtaw tung lo a antang, sathau, nek le dawn tawm in sum nei leng zong lei ding om nawn lo phial dinmun hi ci-in tua sung mi khat in gen hi. Mindat Township pana kilei Magway Region Kyaukphyu ah antang, sathau zuak zong ciangtan uh hi. A kisap le Kyaukphyu Public Administration Board te kiang zasak masa ding ci-in February ni 10 ni-in statement bawl uh hi. Leitung kimawlna thuthakte thupuak Pu En Lian Pau. Tennis thuthakte. 2023 Delray Beach Open Tennis kidemna Delray Beach, Florida ah a beisa February 19, 2023 ni final match ah T Fritz le M Kecmanovic te nasiatakin kimawl uh a, T Fritz in 6 bem 5-7, 6-2 tawh zo in siampen khatna ngah hi. Argentina Open 2023 ATP Buenos Aires zong a kici a beisa February 19, 2023 ni-in final match ah C Alcaraz Garcia le C Norrie te nasiatakin kimawl uh a, Garcia in 6-3, 7-5 tawh zo in siampen khatna ngah hi. Numei tuk peng thuthakte. She Believes Cup 2023. Hih kimawlna pen USA in gamdang gam thum ta kum khat in khatvei invitation a sap uh hi-in February kha ahih kei leh March kha sung hi zel hi. Tukum 2023 She Believes Cup pen USA, Brazil, Canada le Japan te kimawl ahi. A beisa February 16, 2023 ni-in Exploria Stadium, Orlando, Florida ah group stage match 1 of 3 ah Brazil le Japan kimawl in Brazil in khat bem tawh zo hi. Second match ah USA le Canada te zong nasiatakin kisui uh a, USA in nih bem in zo hi. February 19, 2023 ni-in group stage match 2 of 3 pen Geodis Park, Nashville, Tennessee ah kisui uh hi. First match ah USA le Japan te nasiatakin kisui uh a, USA in khat bem tawh zo hi. Second match ah Canada le Brazil te nasiatakin kisui leuleu leuleu in Canada in nih bem tawh zo hi. A beisa February 22, 2023 ni-in Toyota Stadium, Texas ah group stage match 3 of 3 kisui uh hi. First match ah Canada le Japan te kisui hi. Japan in thum bem tawh zo uh hi. Pasal tukpeng thuthakte. UEFA Champions League Round of 16 first leg a beisa February 21, 2023 ni-in Real Madrid FC le Liverpool FC te, Liverpool FC te tuapi United Kingdom ah nasiatakin kisui uh a, inntekten 2-5 tawh lel uh hi. A beisa February 22, 2023 ni-in RB Leipzig FC le Man City FC te, RB Leipzig FC te tuapi Germany gam ah nasiatakin kisui uh a, 1-1 tawh kisikim uh hi. Tukum Champions League Round of 16 first leg ah England club te a thazaw mahmah lam ah om uh hi. Lungdam, tuni thutangkona hizah hong nei hi ning. ZNTV hong ngen tha hong pia Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Nia Vung San Awng, ong boih hi.